Hoş geldin hayatım. Oo. Günün biraz zor geçmiş gibi ha? Ne alakası var Mesut ya? Birkaç parça bir şey aldım o kadar. Bir şey demek istemedim be hayatım. Yani çoğunlukla sen kendini kötü hissettiğin zamanlarda böyle alışverişler yaparsın da ondan. Evet, aslında haklısın. Günüm kötü geçti. Ama sen böyle kapıdan girince manidar konuşmak yerine nedir senin sıkıntın diye bir sorsaydın daha iyi olurdu tabii. Peki hayatım. Anlat bakalım ne oldu? Hazır mısın? Hı hı. Sıkı dur. Feride Hanım'ın mirasını bıraktığı kız kimmiş biliyor musun? Kim? Azra. Azra. Hangi Azra? Bizim Azra mı? Ta kendisi. Yani pek olacak bir şey değil ama... Yani Feride Hanım Azra'ya mirasını neden bıraksın ki? Hiç bilmiyorum Mesut. İnan bir şekilde olan olmuş. Ama daha kötüsü şu ki Serap Azra'nın yani Sumru'nun üvey kızı olduğunu öğrenmiş ve beni bunu bilip ona söylememekle suçluyor. Olacak şey değil ya. İnan ki öyle. Yani bugün anlatmaya çalıştım ama bilmiyorum ikna olduğunu hiç sanmıyorum. Yo ya ben bu miras içine pek inanmadım da Sumru da az değil ha. Azra'nın mirasa konduğunu duyunca ondan da bir şeyler sızdıracak. Ondan da bir şeyler sızdırmak ne demek yani? Daha önce kimden ne sızdırmışlar? Yok hayatım yani lafın gelişi öyle söyledim. Sumru'yu tanımıyor muyuz? Parayı çok sever ya. O. Evet aslında haklısın bu konuda. Şimdi bu çelenlerden mali destek de alacağı için yani bugün görmen lazım. Serap'a yaranmak için 40 takla falan attı. Sumru bu. Serap bu tuzağa düşmedi herhalde. Vallahi Mesut'cum kim kimi tuzağına düşürür onu bilmiyorum ama... Serap bu miras olayından Azra'yı uzaklaştırmak için sanırım Sumru'yu kullanacak. Eyvah eyvah eyvah. Desene Azra'yı zor günler bekliyor. Hem de çok. Bütün Çelen ailesi kıza düşman resmen. Ay neyse ben çok acıktım. Sen yemek yedin mi? Yo yemedim. Zeynep yedi ama ben seni bekledim birlikte yeriz diye. Hı, iyi. O zaman ben bir şeyler hazırlayayım. Hülya. Şu benim para işini düşündün mü? Yani şantiye durmak üzere. Anlaştığım adamlar malzeme parasını istiyor. Vallahi gözüm kulağım sende be hayatım. Peki. Ama bu son Mesut. Çok teşekkür ederim. Hadi birlikte hazırlayalım yemeği ha? Hadi o zaman. Hadi. Sen hazırla, ben de üstümü değiştireyim. Tamam. Menemen yer misin hayatım? Ben menemen yemem. Ton balıklı salata yapsam? Bir şeyler bekliyordum da bu kadarını beklemiyordum. Sen de kızdın değil mi bana? Haklısın. Haklısınız yani ne diyeyim? Kızmadım kız. Sen de ağlayacak yer arıyorsun ha. Ben Feride için diyorum. Böyle olmaya da iyiydi. Şimdi iyice size yüklenirler artık. Öyle olacak zaten. Ben ona söyledim. Devam etmeyelim dedim. Ama yok dedi. Devam etmeyeceğiniz de niye onca gürültüye katlandınız be kızım? Haklısın. Haklısın da ben Şeker teyzeye bir şey olacak diye öyle dedim. Şu kadının ameliyatı bir atlatsın. Sen de o iptekilerden uzak durmaya çalış. Az sıkın dişinizi. Hasan bugün öteberi getirdi. Yatmadan evvel Ali'nin beslenme çantasına koyver aklımdayken. Fasulye sırrı gibi kaldı çocuk ha. Hiç büyümüyor. Kilo almıyor. Tamam şimdi koyayım. Azra, Ali son günlerde
Annesini soruyor bana. Okulda aklına sokuyorlar herhalde. Ben de hep yalan söyleyip durdum. Bir gün gelecek dedim. Çok günah giriyorum bu yalanlarla, çok. Ama yalan sayılmaz ki. Onu mutlu etmeye çalışıyorsun sadece üzülmesin diye. Ümitlendiriyorum çocuğu durduk yerde. Belki bir gün gerçekten çıkıp gelir annesi. İşte ben de onun için hep açık kapı bırakıyorum. Annesini kötü bilmesin. Bir de onu bırakıp gitti sanmasın diye uyduruyorum hep. Ben de Mert'e hikayeler uydurdum. Babamın öldüğünü hiçbir zaman kabullenmedi çünkü. Uzaklara gitti ama bizi bir yerlerden hep görüyor diyordum. Bir evimiz olacak diyordum. Her şey düzelecek diyordum. Yaramaz çocuklar gibi olduk değil mi? Bak aklıma ne geldi. Bak ne yapacağım şimdi. Bak. Komando gibi oldum. Bak bunun adı kamuflaj. Neymiş? Kamuflaj. Kamuflaj. Küçük askersin. Hazırız. Hadi gel otele gidelim. Hadi gel. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Buyur bacım. Biz bir oda rica edecektik. Ne oldu size ya? Çamura mı düştünüz? Yok, oğlumla biraz oynadık. Ondan abisi. Biz bir gece kalacağız, ona göre bir oda rica ediyoruz. Memleketten geldik de biz. Oğlum hasta. Yarın sabah hastaneye yatacak. Biraz oynayalım da mutlu olsun istedim. Tamam. Bir oda var ama bakımsız biraz. İdare eder misiniz? Kimlikleri hastanede unuttum. Kafam ya. Ya yatış için vermiştim. Şimdi hastanede ta nerede? Tabii kimliksiz de olmaz tabii değil mi? Ne yapalım artık bu gece bir parkta falan idare edeceğiz. Neyse sağ olun size iyi akşamlar. Hadi gel oğlum. Ablacığım. Şimdi gece vakti çocukla dışarıda olmaz. Bu gece kalın tamam. Odanın parasını peşin versen yeter. Olur mu ki öyle? Olur olur. Ne kadar? 60 lira. Çocuğu almayacağım. Buyurun Allah sizden razı olsun. Bir dakika. Buyurun. İkinci kat 206 numara. Sağ olun çok teşekkürler. Hadi gel oğlum. Cansucuğum bak. Birbirimize daha fazla yüklenmenin gereği yok. Fatma aradı az önce. Dalga geçip kapattı. Gönderdiğim mesajı da gördün. Ben artık neye inanacağımı bilmiyorum anne. Ama ben yalan söylemiyorum. Kaçtılar. Ya bana inanmanı istiyorum. Geçiştirmeni istemiyorum. Sana inanmam neyi değiştirecek? Buna ihtiyacım var. Yanımda olmana ihtiyacım var.
Bazen benim de annemin yanında olmasına ihtiyacım var. Cenk'le ayrılmanızdan dolayı beni sorumlu tuttuğunu biliyorum. Ama ben her zaman senin yanındaydım. Ben artık kimseyi suçlamıyorum anne. Cenk benim birlikte olmak isteyeceğim tek adam ve ondan vazgeçmeyeceğim. Evet, ayrılmış olabiliriz. Ama bu defa arkamı dönüp gitmeyeceğim, pes etmeyeceğim. Yine Azra'nın kazanmasına izin vermeyeceğim. Aksine Azra'nın acı çekişini izleyeceğim. Çünkü yıllarca kendi acı çekişimi izlemekten yoruldum ben artık. Anne, ben Efkan'la uzun uzun konuştum bugün. Neyi konuştunuz? Sana daha önce söylemiştim. Efkan nişanlanalım diyor. Biz bunu daha önce konuşmadık mı seninle? Şu an hiç sırası değil. Yapma. Abin haklı Melis. Ay, yaşanan bunca sıkıntının içinde nişan düşündüğüne hala inanamıyorum. He, sıkıntımız var değil mi? Evet. Azra diye bir kız çıkıp geliyor. Tüm hayatımızın akışını değiştiriyor. Melis'e gelince... Melis. Yeter. Abla, babaannem daha yeni iyileşti. O yüzden Melis, gerçekten bu çocukla nişanlanmak istiyorsan önce tanımamız lazım. Bana öfkenden acele karar veriyorsun. Etraflıca düşünmemiz gerekiyor. Zira Efkan'ı gözüm hiç tutmadı. Nişanlandığımızda daha yakından tanırsınız. Ben Efkan'la konuştum. Size kararımızı bildirdim. Bize bir karar bildirmedin ki. Annene söylerken biz de duymuş olduk. abla ayrıca o Efkan'ı ben de pek sevmedim. Sevmediniz öyle mi? Sevmediniz. Ama babaannem hiç tanımadığı birine tüm mirasını bırakıverdi. Üstelik yalancı, düzenbaz ve yüzsüz bir kıza. Haddini aşma Melis. Anne, kusura bakma ama sen hala bize ne yaptığının farkında değilsin. Ben de odamdayım o zaman. Bir şey olursa çaldırın. Hadi afiyet olsun. Cenk, ben bir süre seyahate çıkıyorum. Ne seyahati babaanne? Yaz da bitti. Yorgunum oğlum. Dinlenmeye ihtiyacım var. Kızım, biz bu konuyu konuştuk seninle. Gerek var mıydı şimdi açmaya? Gerek var anne. Çünkü gündemden düşmeyen bir Azra var. Başka türlü bize sıra gelmiyor. Melis, bak Efkan konusunda acele edip abini karşına alma. Otur güzel güzel konuş. Olur neyse yaparız zaten. Babaannene öfkelenip yanlış kararlar da verme. Anne, ben size söyleyeceğimi söyledim. Bir gün belirleyelim. Efkan ailesini alsın gelsin. Melis. Melis. Sakın benden habersiz bir şey yapma. Çok rica ediyorum lütfen. Aa, gidiyor musun hemen? Bir çay falan içseydik, sohbet etseydik. Çok yorgunum Azra. Nöbetten çıktım. Yarın da nöbet var. Ben eve gideyim biraz dinleneyim. Peki, sen bilirsin. Azra, kardeşin için tekrar polise gittin mi? Yok da, yani gittim tabii ama arıyorlar Meryem abla. Gittiğimde de aldığım cevap hep aynı oluyor zaten. Belki daha fazla ilan asmalısın.
Ya da ne bileyim sosyal medyaya falan koy. Yani muhakkak birileri görecektir onları. Onları? Sen demiştin ya bir kadın alıkoydu diye, ben o yüzden öyle dedim. Ama kadının da Mert'i alıp sokaklarda dolaşacak hali yok ya. Kim bilir Azra. Ya belki yanılır, bir hata eder, sokağa çıkar. Bak sen yine de bu söylediklerimi göz ardı etme, olur mu? Peki sağ ol. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Gel annem. Cenk. Melis bütün bunları babaannene olan öfkesinden yapıyor. Sakin bir zamanda onunla konuşur musun sen? Öyle oldu bittiye getirmesini izin vermem. Hayır, yanlış yapmasından korkuyorum. Bu Efkan meselesi de benim kafamı karıştırıyor. Bilmiyorum yani. Sen o Efkan meselesini bana bırak anne. Kimmiş neymiş öğrenirim ben. Zaten Melis de nişanlanmak istemiyor yani, öyle durumlardan kaçmaya çalışıyor. Yani çok da haksız sayılmaz. Ne demek haksız sayılmaz? Kaçtığı şey ailesi, farkındasın değil mi? Birbirimize res çekerek hiçbir şey çözemedik biz anne. Yine çözemeyiz. Neyse sen bir konuş onunla yine. Cansu ne oldu? Kusura bakma, biraz sinirlerim bozuk benim. Tamam gel otur gel. Bir şeyler söyleyeyim, ister misin? Ne oldu peki, okulda mı bir şey oldu? Yok, hayır. Yani bilmiyorum, belki artık okulda bırakırım. Kafam o kadar karışık ki. Haklısın tabii. Akşam yemekte olanlardan sonra. Tarık, ben Cenk'le konuştum. Kendimi açıklamaya çalıştım ama onun bana tek sorduğu şey yine Azra oldu. Tabii seni suçladı. Bak Cansu, Azra ile Cenk hiçbir zaman olmayacaklar. Yani eğer bunun için sen... Tarık ya, bu kadar iyi niyetli olma lütfen. Bak, Azra seni üzecek. Hem de çok üzecek. Cenk senin en yakın arkadaşındı değil mi? Şimdi olduğunuz duruma bir baksana. Cansu, bizim Cenk'le sorunumuz... Azra, sizin tek sorununuz bu. Ve Cenk'le hiçbir zaman eskisi gibi olmayacaksınız.
Cenk benim de yakın arkadaşımdı. Tamam belki ben ona aşık oldum. O bana aşık değildi. Ama biz yine de Cenk'le yakın arkadaştık ve şimdi koptuk. Cansu. Ne bileyim. Azra ile olan yakınlığınızı gizlemeseydiniz belki bir şansınız olabilirdi. Tarık neden görmek istemiyorsun? Azra'nın dokunduğu herkes birbirinden kopuyor, uzaklaşıyor, yalnızlaşıyor. Sen de ben de şu an acı çekiyoruz. Ve bunun tek sorumlusu Azra. Ay oldum olası banka işlerinden nefret etmişimdir. Al canım. Neyse hallettik ya. Ya hayatım gerçekten çok teşekkür ederim. Bak beni öyle bir dertten kurtardın ki. Mesut sakın unutma. İşindeki itibarın için veriyorum bu parayı. Mahvetme yeter. İnan bana bir daha olmayacak. Ya bak gerçekten güven bana. Bak ne diyeceğim sana. İstersen al arabayı sen git. Ben şantiyeye taksiyle geçerim ha. Taksiyle mi? Ta şantiyeye kadar. Ya hayatım biliyorsun o ara yolu. Araba toza toprağa bulanıyor ondan. Peki. Sumru, neredesin? Tamam. Parayı nakit olarak getireceğim. Bankadan çıkınca yanındayım. Niye? Peki sana kaç uygun? İyi, tamam. Bir bu eksikti. Azmi Bey nasılsınız? İyi misiniz? İyi diyelim, iyi olalım. Konuşabilir miyiz? Lütfen. Buyurun. Sumru Hanım, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama... Bakın, öncelikle şunu bilmenizi isterim ki... size ve işinize can gönülden destekçiyim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun ama... cümleye böyle başladığınıza göre bir sıkıntı var. Maalesef. Malumunuz Feride Hanım o geceden sonra... size karşı güvenini kaybetti. O kadar utanıyorum ki bu konuda. Yani Feride Hanım gibi bu kadar saygıdeğer birinin bana maddi ve manevi desteği sağladıktan sonra onu hayal kırıklığına uğrattığım için gerçekten kendimi affetmiyorum. Samimiyetinizden hiç şüphem yok. Ama işte bazen böyle yanlış anlaşmalar oluyor. Maalesef Feride Hanım size ve eşinize verdiği desteği kesmeye karar verdi. Azmi Bey, siz o desteği çekerseniz ben ayakta kalmam ki. Keşke karar bana ait olsaydı. Ama maalesef benim elimde değil. Pardon, sinirlerim bozuldu bir anda. Yok, aslında Feride Hanım haklı. Yani kim olsa aynı şey yapardı. Beni çok iyi tanımıyor. Ve Azra'ya güvenmeyi seçmiş. Umarım en kısa sürede gerçekleri görür. Sumru Hanım lütfen beni yanlış anlamayın. Cesaretimi mazur görün. Ama ben destek olmak isterim kişisel olarak size. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz ama kabul edemem. Lütfen. Bunu bir dostun ricası olarak kabul edin. Bakın Azmi Bey, siz daha beni tanımıyorsunuz. Ben kolay kolay pes etmem. Bu işi kendim çözeceğim. Ama bir şekilde bir dosta ihtiyaç duyarsam ilk sizi arayacağım. Bundan emin olabilirsiniz. İnanın bunu duymak bile çok rahatlattı beni. Feride Hanım yakında gerçekleri görecek. Hiç şüpheniz olmasın. İnşallah.
Ben zaten Serap'la da konuştum. Ben ona destek vereceğim ve onun yanında durmaya devam edeceğim. Öyle mi? Serap Hanım kendisi mi istedi bunu? Evet. İyi olur. İyi olur. Yani hem Feride Hanım hem Çelen grubu sizin kimin yanında olduğunuzu görmüş olur. Kesinlikle. Bana yakışan da bu zaten. Asaletinizden hiç şüphem yok. Bakın bu olaylar sizi üzmesin. Size garanti veriyorum hepsi geçecek. Feride Hanım gerçekleri sonunda anlayacak. İnşallah. Ben müsaadenizi isteyeyim. İşlerim çok yoğun. Bunu telefonda söylemek istemedim. Bir şeyler içseydik. İnşallah başka zaman. Peki. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Lütfen çok üzmeyin kendinizi. Nasıl gidiyor? Ana, hani bu çorbanın malzemeleri? Azra, koş! Koş kızım! Tamam, halledelim ben onu. Sen gel. Buradan malzeme kes, hadi. Tamam. Teşekkür ederim. Hem acı çekiyorsun hem de inatla buna devam ediyorsun. Elimde olsa şu an hemen buradan çıkıp gideceğim. Kardeşimi alıp kimsenin canımı yakmayacağı bir yere gideceğim. Seni her gün görmek, her gün aynı bilinmezlikle boğuşmak nefretimi daha da büyütüyor. İnsan çok sevdiği zaman nefret edebilirmiş. Ancak bunu anladım. İnsan çok sevdiği zaman her şeyi kaybetmeye göze alabilirmiş. Susmak ancak bu kadar zor olabilirmiş. Anladım. Minik, kırmızı burunlu palyaço Mert oldun. Gülme bak, yoksa ağzın bozulacak. Gel. Feride Hanım, Gel Hasan. kusura bakmayın biraz geciktim. Arabaya benzin almaya gitmiştim de. Teslim edeceğin yeri biliyorsun. Biliyorum. Feride Hanım, merakımı mazur görün. Bir şey sormak istiyorum. Her sene aynı gün bu parayı gönderiyorsunuz. Kız çocukları okusun diye. Hiç merak etmiyor musunuz? Şu anda ne yapıyorlar, neredeler? Hiç tanımak istemediniz mi? Yani eminim onlar da kendilerine bu iyiliği yapanın kim olduğunu merak ediyorlardır. Ben kimseye iyilik etmiyorum ki Hasan. Bu bizim boynumuzun borcu. Allah bize bir servet verdiyse bunda fakirlerin de muhtaçların da hakkı var. Biz emanetçiyiz. Kimini fakirlikle, kimini zenginlikle imtihan edermiş. Önemli olan bu sınavı geçebilmek. Biz sadece kendimiz, ailemiz için çalışmıyoruz. Bu vatanın evlatları için de çalışıyoruz. Onların hepsi benim evladım. Benim yüzümü görmeleri gerekmiyor, tanımaları gerekmiyor benim. Onlar da biliyor ki aldıkları her başarı bu vatan için binlerce minnet, binlerce teşekkür demek. Anladım Feride Hanım. Hastaneye herhalde. Evet. Dün akşam için tekrar çok teşekkürler. Rica ederim. Geçmiş olsun ablacığım. Sağ olun.
Alo? Çiğdem abla. Fatma ben. Fatma. Evet. Ya çok oldu gerçekten. Hala aynı yerdesin değil mi? Takdir ettim. Sözünü tuttun. Şimdi de sen sözünü tutacaksın. Ama önce parayı aldığına dair bu belgeyi imzalayacaksın. İmzalarım tabii Mesut'cum da. Paranın tamamı bu değil. Geri kalanını ne zaman alacağımı öğrenmem lazım. Vereceğim Sumru, vereceğim. Biraz sabır. Bugün ancak bu kadarını bulabildim. Sabredemem. Azra'nın bana yaptıklarını Hülya'dan duymuşsundur. Feride Hanım desteğini çekti. Acil paraya ihtiyacım var benim. Aksi takdirde garson Çetin'le beraber Kemal'in sabotaj ölümüyle ilgili dava dolaşmak zorunda kalacağım. Sumru, bu konuda bana teminat vermiştin. Verdim, evet. Ama şimdi davayı açarsam ve kazanırsam yanan dükkan için tazminat alacağımı öğrendim. Ay o para bana o kadar iyi gelir ki Hızır gibi yetişir vallahi Mesut'cum. Bir şeyi çok merak ediyorum. Sen bu kadar kötü nasıl olabiliyorsun? Kötü mü? Ben mi? Bu paralar kocamın parası. Kemal'in parası. Alıp da vermediğim para. Hatırladın mı? Kimmiş kötü? Kalem rica edeyim. Mesut. Hülya'cığım. Merhabalar. Merhaba hayatım. Senin ne işin var burada? Sen şantiyeye gidiyordun en son. Evet şantiye gidecekti ama ben aradım, ısrar ettim, çağırdım. Çok acil bir durum vardı. Hayırdır? Ne oluyor? Ben dün gece düşündüm de eğer Mesut Azra ile konuşursa şu saçma miras mevzusundan vazgeçebilir. Beni de kendinde rezil etmemiş olur böylelikle. Haksız mıyım? Belki de ikna eder. Bu konularda Azra artık ne Mesut'u dinler ne de beni dinler bence. Ben sana katılmıyorum. Bence Mesut'u dinler. Zaten saf bir kız, kanun falan bilmiyor. Mesut ona yol gösterirse bir bilen olarak, yani başına gelecekleri konusunda uyarırsa belki korkar, vazgeçer. Bilmiyorum. Aslında biz bu konulara hiç girmesek daha iyi. Çünkü arada Serap var biliyorsun. Ben seni de anlıyorum Hülya. Ama bugün ne oldu biliyor musun? Feride Hanım desteğini çekti. Ben bu işi nasıl götüreceğim o destek olmadan? Ya, hemen mi? Ne kadar hızlı davranmışlar. Evet, biraz hızlı oldu. O yüzden ben de apar topar Mesut'tan yardım istedim zaten. Tamam o zaman ben akşama doğru uğrayayım. En azından onunla konuşmaya çalışayım. Ha? Vallahi çok mutlu olurum Mesut. İyi. Beraber konuşalım öyleyse. Yani kusura bakma Azra'nın senin için bir iyilik yapacağını hiç zannetmiyorum. Belki biz konuşursak onu bulunduğu durumun ne kadar kötü olduğuna ikna edebiliriz. Yo çok haklısın. Haklısın. Çünkü benden nefret ediyor biliyorum ben. İstersen Azra'nın yanına ben yalnız gideyim. Çünkü hani senin yanında bu konulara girmek istemeyebilir. Neyse, önce buradan çıkalım değil mi? Hı hı. Senin ödemelerin vardı, değil mi yapılacak? Vardı tabii. Hı hı. İyi görüşürüz. Uğrarsınız tekrar. Beni haberdar edin Mesut lütfen. Tamam. Ameliyatım var yarın malum. Birazdan çıkalım, sen de hazırlığını yap. Bir süre hastanede kalmam gerekebilir. Akşama Hüsniye'ye geleceğim. Sabah oradan hastaneye geçeriz. Ama benim şeften izin almam gerekiyor. Ben hallederim. O zaman ben haber verip çıkayım.
Peki Şeker teyze, ailen ne olacak? Onlar benim seyahatlerime alışkın. Peki. Bana vakıf başkanını bağlar mısınız lütfen? Bekliyorum. Artık bundan sonrası sizde Azmi Bey. Merak etmeyin, takipteyim. Bütün sıkıntılarımız bitecek. Annem belki gerçekten muhakeme yeteneğini kaybetti. Hay belki bu zorunlu rapor sayesinde gidecek, tedavi olacak, sağlığına kavuşacak. Ama Azra gayet planlı ve aklı başında. Onu ailemden uzak tutmam lazım. Hele şu sağlam raporu bir gelsin. Azra ile ilgili şikayet dilekçesi hazır zaten. Hemen işleme koydurtacağım. Merak etmeyin. Şef, benim çıkmam lazım. Hayırdır nereye? Feride Hanım'ın haberi var, konuşacak seninle. Git böyle olsun bakalım. Bir saniye. Azra? Hayırdır? İşi mi bırakıyorsun sen? Çok mu istiyorsun işi bırakmamı? Ha, benim ne isteyip ne istemediğim çok umrunda değil mi? Neyse sen cevap ver. Belki gelirim, belki gelmem. Belli olmaz. Cenk. Merhaba. Ben Azra'yı görmek istemiştim ama... Azra'yı? Hı hı. Siz nereden tanıyorsunuz ki Azra'yı? Azra'nın babası benim çocukluk arkadaşımdı. Ya, Sumru Hanım'la da görüşüyoruz. Doğal olarak tabii. Aile dostuyuz. Haliyle olanları duydum. Her gün yeni bir şey daha. Azra bana babasının emaneti. Yani amcası sayılırım. Onunla konuşmak istemiştim. Azra çıktı ama. Erken çıktı bugün. Cenk bak onunla konuşmam gerekiyor. Gerçekten çok önemli. Mesut Bey ben size neden yalan söyleyeyim ki? Ha, inanmıyorsanız geçin mutfağa bakabilirsiniz. Tamam pekala anlaşıldı. Eğer onu görürsen beni acil olarak aramasını söyler misin? Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Gene de Mert için çalsaya şu telefon. Gel bakalım. Bak orada piyano var. İstediğin kadar çalabilirsin. Gel bakayım sen gel. Aa kız 15 yıl olmuş ya. Dile kolay. Ay demek ki sen hastanede ilk işe başladığında
Ben de evde parayla çocuk bakıyordum. Öyleydi vallahi. Ay zaman nereden nereye bak. Sen anlat bakayım, senin bir derdin var. Ne oldu, hayırdır? Valla şimdi biz Mehmet'in babasıyla çok kötü boşandık. Böyle mahkemelerde falan hep süründük. Bu yine akıllanmadı ama. Şimdi çocuğu gördüğü yerde alıp Almanya'ya kaçıracak. Ben de bir daha yüzünü göremeyeceğim. Yani o yüzden... Of, anladım. Anladım seni ama yani... Ay şimdi ben bu çocuğu böyle kayıtsız, kuyutsuz nasıl alayım buraya? Ha Fatma? Ay senin kalacak yerin de yoktur şimdi değil mi? Cık. Ya vallahi yani müdür hanım bir duyarsa, ah beni de kor kapının önüne. Yani sadece birkaç gün böyle memleketten bir yakınım falan desen. Nasıl yap? Aa dur. Şöyle yapalım. Mehmet benim yeğenim olsun, sen de benim görümcem ol. İşte kocamın bacısı falan. Ama şimdi öyle yapınca da niye sizde kalmıyor bu kadın der bana. İşte bunlar kocamla anlaşamıyorlar. İki kardeş küsmüşler falan desen yani. Ne olur yap şu iyiliği Çiğdem ya. Vallahi altında kalmam yani. İyi tamam. Ama bak ne olursun birkaç gün, tamam mı? Birkaç güncük. Tamam. Yani bir de benim oğlumun otizmi var. Müziğe çok düşkün. Yani o bütün gün zaten piyano odasında da kalabilir. Yani hiç gözükmez bile ortalıkta. Ben de sana yardım ederim işte. Hadi öyle olsun bakalım. Tamam komşu kız, öyle olsun. Tamam. Ay siz açsınızdır da. Ay ben sana hemen şimdi bir şeyler hazırlarım. Çocuğunu şöyle güzelce yersin. Hah, bak bunlar da burada hazır. İyi oldu. Şunu da al bakalım bacım, tamam mı? Çocuğunu bir güzel yıka. Onun öyle yüzü gözü boya olmuş. Sıpanın. Çiğdem, müdüre hanıma Mehmet için benim yeğenim Mert der misin yani? O adını öyle bilsin.